Muli bwanji ndikupaseni mmoni mwazuka bwanji ndatiye tikupaseni mmoni mama uno kwacha bwanji kumeneko ndimakunyadilani nonse ku group ya teacher okondedwa komanso administrator ndikupaseni mmoni Plaza Musa muli bwanji, Agudison muli bwanji, Achabadwa mwazuka bwanji, osaiwalaswa Maxwell mwazuka bwanji, komanso ndibwere pa munthu wankulu kwambiri Mr. Chikumba mwazuka bwanji, tiyentele limodzi musandisiye ndekha ya ndifuna tiyentele limodzi pano tikampirane pano nkhani aine ndazuka bwino koma ndimaphunzitsa kwambiri kunena kuti mama wakukacha chonde abale tizipemphera tizimuuza Ambuye kuti Ambuye zikomo, Ambuye mwandizunsa ena sanalione tsiku la lero ine sopambana ine sopambana yani koma ndinu Mulungu amene mwapanga zimenezi. Ayi mulemekezeke, mulandire ulemu komanso matamando, tapangani zimenezo. Ambuye ndi wabwino kwambiri, Ambuye akusogolereni kaya mukupita kuntchito muuzeni Ambuye akhale pasogolopo, kaya mukuyenda ulendo wapansi muuzeni Ambuye akhale pasogolopo, kaya muli pa galimoto muuzeni Ambuye akhale pasogolopo. Inu muzisata m'mapazi ake a Yesu. Ambuye akudaliseni nonse amene mwanyamuka muli muzokwera zosiyanasiyana, njinga moto, njinga zakapalasa, galimoto ina iliyonse. Ndi pemphero langa kuno pembezero kuti Ambuye akuyendeseni bwino kwambiri ngozi za nyanya pano pa Malawi. Ambuye akudaliseni. Utoriri moyo uno tipereke somoni kwa Mr. Mpandeni mwazuka bwanji, nanga Sister Mary mwazuka bwanji, ndopaseni moni. Sister Jennifer mwazuka bwanji. kumanena sakandiyeza pita sakuveza banja udonjani misiku yake yonse anabadwa nayo inapeza mabanja ye watani chomwe munaiwala ino mbuye ndi watawi safananiza nyengo tulosirelo ino lelo mundiuza chani poti ndikulowa mbanja losiririka lokoma yezikomo ino lelo andi akambuye poti mwasa wa chikondi akundimvesa kugoma uye nditizikomo inuyo simuchedwa simfulumira tawi yango Bwana uye nditizikomo. What responsibility, Abuna? What responsibility? What responsibility? Uye zikomo. What responsibility? What responsibility? What responsibility? Ilawe kukoma kwa banja ini. Muli bwanji Mr. Mpandeni ndikupaseni moni. Tuye timakunyadilani. Nanga inu Mr. Gola muli bwanji, nanga inu Mr. Gonya muli bwanji ndikupaseni moni. Aitendele limozi. Nanga inu amwale achisale muli bwanji, aphiri ankhoma muli bwanji. Radio yake ndi imeneyi. Matamangira kuweruza mayamba kupeza sanata funese ukapeza chituma nsanga sindiye kuti ndicho kalitsa easy come easy go imau akangani ya chikoni yofuna kumvetsetsa bwino musatamange musabwisipa njomba inu lelo mundiuza chani poti ndikulowa mbanja losirika lokoma uye zikomo lelo andi akambuye Jeni manena pano kuti tiye tizipempherera dziko lathu ngozi zachuluka kwambiri. Ngozi zachuluka kwambiri tizipempherera dziko lathu. Komanso tizipempherera dziko lathu kuti atipase asogoleri amene ali ndi masomphenya kwambiri. Asogoleri amene angakonde dziko la Malawi. Tikamati asogoleri timafuna asogoleri okonda dziko lawo, osati asogoleri akuba, asogoleri otenga ndalama ukasiya kubushale. Ife asogoleri amene weya otenga ndalama kumapereka ku makampani osaziwika. Ife asogoleri amene weya
tikufuna mulungu atipase asogoleri kuno kwathu, asogoleri okhaokonda dziko lawo, asogoleri amene amazitenga ngati iwo ndi asogoleri koma zili mbava ife ameneweya, asogoleri amene amanamiza anthu boza, kuabwadika anthu boza, asogoleri amenewe ife ayi sili kuwafunanso eyayi, asogoleri otinamiza kuti yayi pasipoti ya 15,000 ezapezeka kuno ife amenewe eyayi. tikuyitanira pa Ambuye kuti Ambuye akhale otimenyera nkhondo, Ambuye akhale otimenyera nkhondo na pamene pafika dziko lathu la Malawi, otimenyera nkhondo akhale Ambuye kumwamba. Koma mwadzuka bwanji inuyo? Ndipaseni moni. Kuimba kwa Riverside kumene kuchokera ku mzinda uchanso wa Cape Town ku South Africa. Taudonimenyera nkhondo ndi Ambuye, palibenso wina yayi. Mmene pafika lero dziko la Malawi pakufunikira wina wake alowererepo, Ambuye alowererepo basi. Timanena nthawi zonse mwazimva kunena kuti apresident aziko ayakana kuti iwo si apresident aziko, koma iwo ndi atrafiki ayankhulatu okha amene pa msonkhano kunena kuti iwo ndi atrafiki, iwowo si mtsogoleriso wa ziko iya. Ndiye timafuna tinene pano kuti nthawi zina kuona kuti iwe si mtsogoleri wa ziko koma ndiwe wa trafiki, kwakukulu ngopita uzikapanga za trafikizo, uzikayima pa msewu, uzikatolera ndalama za boma. Ndikupitisa kuujeni kumakra ati ino achipongwe bwanji, koma mwazuka bwanji inuyo? Mwazuka bwanji? Ndikupaseni moni. Mr. Benny mwazuka bwanji? Ngosowekera kumuyitana Ambuye kuti Ambuye akhale pakati pathu, Ambuye ayende nafe chifukwa mmene yafikira lero dziko la Malawi, mmene pafikana dziko la Malawi. Ndimanena nthawi zonse kuti dziko la Malawi pano likungoyenda popanda mtsogoleri, lilibe mtsogoleri, lilibenso leader of opposition, lilibe ziko pano. Anthu akuthamangathamanga okha amene nkhani zikangoti zaululika, anthu akuchita kuthamangathamanga okha amene kuti aziwe chilungamo, kusonza kuti zikolo lilibe. Enaso akamanena pati iyayi koma ife funa kudana ndi uje, mudana ndi uje bwanji. Timafuna tikamphirane nkhani imeneyi mama uno kuti mwazuka bwanji. Tiye tizipemphera Ambuye akhale pakati pathu. Ngozi zimene zikuchita tikungotaya abale athu deire, kutaya abale athu, ngozi zosiyanasiyana. Ndiye timafuna tipemphere kwambiri, tizipemphera kwambiri kuti Ambuye azikhala pakati pathu, atimenyere nkhondo. Kuti kodi chikuchitisa ndi chani kuti tizingokumana ndi zimenezi kunja kukacha umva iyayi, koma ndati kuchikwawako ngozi boti kumira pa nyanja anthu 30 sakupezeka. Iyayi utere umva iyayi, koma kukaronga uku kwavutanso nako kumeneko, magazi atayika kwambiri. Mayo nkhondo, Ambuye akhale pakati pathu. Tiperekeso moni kuthyolo khoncheni kumeneko ndithu kwati ekapichi kuti muliko bwanji kumeneko. Ndimakupasirani programu imene ya mnyamata uyu. Mnyamata amene wazipereka kuti siwafuna kuyimirira ukhansala kumeneko. Mnyamatayi ndikhala ndati ndikumusiya pamapu pano pa radio Lomwe kuti yayi mnyamata uyu wazipereka kwambiri. Waisoni Machado Misheka ameneyi wazipereka kwambiri. Ndiye timanena kuti anthu akwa Mikate, anthu akwa Beula,
inu takonzekerani kumpasa voti nyamata amene atukule zikoli. Tifuna atsogoleri oona patali, tifuna atsogoleri amasomphenya, osati atsogoleri a ujeni zipwempwenene zili kuno nkumakunamizani ndi zizungu ngati atukula zikoli koma akukunamizani amene wayaya akayima pakodiyamo kumakhala ngati anthu oziwa kuyankhula koma osaziwa kuyankhula akungofuna kuti atinamize. Ndiye kwabwera kumene kunyamata amene waisoni Machado afuna kutukulani kumene kwa anthu akangamwani kumakoka kwa mitengo, iye kwa Salubeni kwa Namiwa, iye ayindati kwa Muhoma uku kwa Kambalame. Inu ndichite kutchula madera onse mukuziwamo kale. Kwa Mberenga ku Chikolombe muli bwanji kumeneko, ndikupaseniso mmoni tankonzekerani mnyamata amene. Ndane tukale kuti nyamata amene afuna kutithandiza kwambiri. Tifuna anthu amasomphenya, tifuna anthu oti akapita ku parliament azikagwira ntchito kumeneko yotumikira Malawi. Tumunyanane amabwera pano ndipo programu achingati ameneyo. Mwadzuka bwanji? Ndatero mundilole kuti inenso apa ndichokepo ndakupasani nyamata uyo kuti muzamvotere kumeneko kwa Salubeni kumene mukonzekere kwa Maganiza kwa Chimiko. Konzekani kumpasa voti nyamata amene kwa Kumazi kwa Muriya konzekerani, kwa Metiwa kumeneko konzekerani kumpasa nyamata amene voti kwa Ngamwani 1 Ngamwani 2 patapangani zimene zwa chinyamata. Ndatero mundilole kuti ine ndichokepo apa ndibwadukepo. Ati Munyanane atambirani kanyimbo oko. Freedom.